Adhara Comunidad Tropical es un desarrollo residencial inspirado en la belleza natural de Yucatán, a solo 50 minutos de Mérida. Un espacio diseñado para brindar armonía y confort en un entorno de paz y serenidad. Nuestro complejo consta de 6 etapas, con lotes de 170 a 520 metros cuadrados, cada una conectada con los sentidos humanos para crear un concepto único de bienestar. Entre nuestras amenidades encontrarás área de spa y yoga, casa club con anfiteatro y alberca tipo cenote, gimnasio, restaurante bar, cancha de pádel, fútbol 7, ciclovía, pet park, zona de camping y, en el corazón de la comunidad, el árbol botánico. Este emblemático árbol, con su imponente presencia, invita a la relajación y ofrece un mirador panorámico y un espacio ideal para disfrutar en familia. En Adhara, vivirás en un entorno donde la naturaleza y el bienestar se fusionan para ofrecerte una vida plena. Adhara Comunidad Tropical, un proyecto diseñado para ti.